Ramhanse Lokhijan arong along Viksit Bharat Sankalpa Yatra amei kapadopon. Arkoi niphai 18 arni adap porphai 17 apor malom pen Borjan MAC constituency arlo Ramhanse arong Lokhijan New Balijan LP School pathu aklam along Bokajan Development Block atum chepatirpi ponsi Viksit Bharat Sankalpa Yatra amei kapaman pon. Bangso Viksit Bharat Sankalpa Yatra amei along department mate saikam throk atum chetongdunsi rat aphan non nangkeleji alang arni kopi koson pensi ason ason asai amo keklem kedam pen ason ason rat aphan kepele pon nangjima lapen kopipi asonsi rat aphan kepele pon tangloma lapen rat atum nangkeletang asai amo pen kopipi ahinsi rat atum avarsai cho-endun longloma longlema pu alamthe arsikjit pen mei along department throk atum rat along damsi chingki chethan pon pado. Lapen bangso along medical asaikam pen solangdo rat aphan akejoi pensi kelang pon ta pado. Lasonsi non kachari bom BJP asorkar pen ason ason keduk kelak arat aphan sorkar pen akerap Ayushman Bharat card, Orunodoi, PM Kisan pen ason ason kaprek kaprek asaikam pen kerap tame pale pon bomlo pu ta mei along than pon. Bangso Viksit Bharat Sankalpa Yatra amei along kachetongdun abarim Borjan VDC Chairman Babu Ingti, Bokajan Block pen GE Riso Singnar, Gram Sevok Kave Rongpipi lapen department throk pen chenglok SHG, CLA, VO lapen rong arat atum chetongdunsi Viksit Bharat Sankalpa Yatra amei mesen pen pachun pon. Bokajan pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.